Kepisanangan kumatanganak nawi bayna misingila takaw kauludan panandatan MSO. MSO na pediti nga M Brosman, S subject, O na po nga object. Kanaw ito tunay takaw. Nuno iti MSO. Brosman M. Brosman na pediti nga paswatan idumbangan da panandatan. Ditulis di depan ayat. Brosman na pediti nga kata kerja ka iboros da Melayu ipapakita unsayon da tulun. Pamitanan na pada Brosman M nga makan, minum, menuat, manangkos o gumupos way. No ila S. S na po nga subject. Subject na pediti nga kakamay isay inakahampit id panandatan. Subject na giditi nga kakamay da tulun. Subject tulun. Kasarwan ngaran da tulun subject. Pamitanan na po nga mangingya na po nga subject. Yako na po nga subject. Ikayo subject na gi. Apa. Toy ko ama. Toy ko tadi. Iri na po nga subject. Nuno ilo O. O na po nga object. Object na pediti nga kakamot. Toy ko tanam-tanam. Toy ko tuwa-wa. Toy ko idpasarili datakaw. Object na pediti nga paswatan anu ngaran do object diri. Pamitanan na po. Buk, buku, lansat, tuwa-wa, tindalam, kuy. Ila na o object. Makaila ko na iti MSO. Nga apan sa lapo kapiyo nga iti na kauludan panandatan MSO. Tugulunan pa paswatan o Brosman subject na ginda o manakit paswata o object idahuri da panandatan. Intang ito ko pamitanan panandatan imamaguna MSO. Kumaysa mangakan ako tindalam. Saya makan kuy. Mangakan na po nga M Brosman. Ako na po nga subject. Tindalam na po nga object. Tangay ako kagu o pamitanan panandatan diti. Mambasa ako the book. Saya membaca buku. Mambasa na po nga Brosman. Idumbangan do panandatan. Ako na po nga subject. Book na po nga object. Intang ito ko iti pamitanan panandatan MSO di kumatalo. Mamakay iapa darasok. Aya sedang memakai baju. Memakai na po nga M. Apa na po nga S. Rasok na po nga object. Ila na o kauludan panandatan MSO. Nakaila ko na. Tangay wago mantad katimpunan. Tay ka, unsayan karadya pinatahak do mangingya. Katuludan tayo sanan.